Yenna-yak: je suis de Tizi et je connais l'histoire de Aɣyul n Tilas, de tes ancêtres At Leqṣer et Imellaḥen. Je sais pas, est-ce que tu connais cette histoire? Keččini n Tizi, tessneḍ, ɛadi nekkini d taqeṣriwt, bien sûr que ssneɣ l'histoire n lejdud-iw, ssneɣ akk l'histoire n la région-inu d wayen yeɛnan At Leqṣer-nneɣ. Donc l'histoire-agi ḥekkun-tt-id, nnan-ak mi ilaq ad tt-id-ḥkuɣ akka bac ad ẓren medden f acu ad nhedder. Nnan-ak zik-nni lejdud-iw At Leqṣer, mi ruḥen ad bḍun nihni d lǧiran-nsen Imellaḥen, xemmen, xemmen acu, amek, acu le moyen s wacu la d-afen, s wacu la bḍun tamurt. U ad xemmen tilas. Donc acu d-ufan d l'idée, nnan-as ad nserreḥ i weɣyul. Tura nekk ẓriɣ belli, entre parenthèses, ẓriɣ belli ad asen tura di les commentaires, ad d-inin, ad d-tiniḍ aɣyul, ilaq ad d-tiniḍ ḥaca, neɣ je sais pas moi. Nekkini ma d-iniɣ aɣyul, ur d-qqareɣ ara ḥaca, parce que aɣyul, c'est un animal serviable. Ixdem, ayen yexdem uɣyul i la Kabylie, ur t-texdimet ara ddula. Donc, d aɣyul i yebnan ixxamen n lejdud-nneɣ, i yebnan tudrin-nneɣ, i yebnan akk la Kabylie. Normalement, au contraire, ad s-nexdem la statue, ad s-nerr tajmilt, ad s-nexdem la statue di Temguṭ, akka, Lalla Xdiǧa, bac akkenni ad s-nerr lxir-is meskin. Yeṣber yid-neɣ, leɛmer neẓri sɣur-s ayen n diri. L'essentiel, ad neɣleq les parenthèses-nni, ad nuɣal ɣer l'histoire. Nenna-d ufan-d l'idée amek la bḍun tamurt. Nnan-as ad nserreḥ i uɣyul, ṭul n yiḍ ad yetteddu. Anda i t-id-nufa azekka-nni ṣṣbeḥ, dinna la ilint tilas gar wat Leqṣer d Imellaḥen. Xlaṣ, msefhamen, kul yiwen yekcem s axxam-is, kul yiwen yuɣal ɣer taddart-is. Ma deg wat Leqṣer, dɣa ruḥen ṭṭsen. Ma deg Imellaḥen, ṭul n yiḍ nihni nehṛen-d aɣyul-nni, alammi t-id-ssiwḍen seddaw tecraft n At Leqṣer. Eh ben, azekka-nni ṣṣbeḥ, effectivement, kkren-d, ufan-t-id zdat tekkurt, deg umnar n tekkurt n At Leqṣer. Nnan-as d'accord, nnan-as nekkni tura nemsefham, ur netteffeɣ ara abrid. Nenna-d belli d aɣyul la d-ixedmen tilas, la d-iḥudden tilas gar-aneɣ. Aɣyul yekteb, nufa-t-id zdat tekkurt-nneɣ. Donc, acu ad d-nini? Tamurt akk ad tawim-tt kunni, bṣeḥḥetkum, ṣṣeḥḥa-wen, d acu, ulac acu ad nexdem. Kkren, bḍan, xemmen tilas, ssilin et tout. Almi ssilin, nnan-as Imellaḥen tura dayen nebḍa, yax. Nnan-as oui, nebḍa. Nnan-as kul yiwen yiwi amur-is. Nnan-as kul yiwen yiwi amur-is. Nnan-as wat Leqṣer, tamurt ṣṣeḥḥa-wen-d akk i kunwi, s tezmert-nwen. Nnan-as, eh ben, nnan-as, donc kunwi leɛca, mi aɣyul yella yetteddu, mi kunwi tellam teṭṭsem? Nnan-as At Leqṣer, oui, nella neṭṭes. Ad nṣaju ad d-nekker ṣṣbeḥ, ad nẓer aɣyul anda t-id-naf. Nnan-as, iba kunwi mi tellam akken deg yiḍ teṭṭsem, nekkni ṭul n yiḍ nehṛ-d aɣyul, almi t-id-nessiweḍ ɣer ccraf-nwen. Ddunit akka ɣef wacu tebna, tebna ɣef tḥilet. Donc nekkni nexdem tiḥilet, niwi tamurt, ma d kunwi, yella Rebbi. Nnan-as wat Leqṣer, d'accord. Nnan-as acu ad nexdem tura? Ma yella nekkni nexdem nniya, nefka lhedra, nexdem nniya, nruḥ neṭṭes. Nemsefham f yiwen n wawal, nenna-d d aɣyul i la d-iḥudden tilas gar-aneɣ. Xlaṣ, ma yella kunwi txedmem tiḥilet, tiwim akk tamurt, dɣa bṣeḥḥetkum, akka tennam, yella Rebbi. Dɣa xlaṣ, nnan-as ihi, madam aql-aken deg umraḥ-nneɣ, tiwḍem-aneɣ-d s axxam, tilas-nwen iwḍent-d s amnar-nneɣ, donc ad ken-neṭṭef ad teččem imekli ɣur-neɣ. Nnan-as d'accord, yerbeḥ. Qqimen, xedmen-asen-d imekli, xedmen-asen-d seksu, aksum, Allah, Allah. Ččan, ssilin, ṛwan, qqimen. Usan-d, nnan-as wat Leqṣer, amek teččam? Nnan-as nečča, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Iɛjeb-awen? Nnan-as bnin grave. Aksum-nni, nnan-as iɛjeb-awen uksum? Nnan-as ih, yefsi am wudi, bnin am tament. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nnan-as wat Leqṣer, ihi, aɣyul-nni tensam tnehṛem akken i leɛca, deg yiḍ atan teččam tura d imekli. Iba, nnan-as, akken tiwim tamurt, bṣeḥḥetkum, teččam aɣyul, bṣeḥḥetkum. Donc, d tagi i d tamacahut n uɣyul n tilas, iruḥen d asfel meskin.